Sa dina sara na noqu katuba e dola tu vei Kubuna. Koto mai kena gauna ni sa veimama vei keda na 4 na kaloko. Da sa yacova tale tu ga qo na gauna ka sauma tiko vei kedaru o Total Energies Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Rawa ni daru veinanumi tiko ena sere, daru na veinanumi tiko yani qo ena sere, Viti FM Suru na Belo, me yacova tiko yani na 5 na kaloko. Iko rawa ni sema tiko mai ena rua na platform qo, na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni ko sa sema rawa kei na dua vei rau na platform qori, ena kena comments ga i ra, qai vola toka mai kina e lima na yaca iko gadreva mera nanumi ena sere ena yakavi nikua. Au sa na vakabula tu na sere ka tarava qo vei vua na gone turaga na ivakatawa Jeremaia Liganivai. Sa vakanuinui vinaka sara tu yani vei kemuni o Vanessa ena yakavi nikua ki na ruku ni wavu mai na Bau. Dou sa bula vinaka tale ga na sema sara tiko mai Auckland, New Zealand ena yakavi nikua. Sa nuitaki ni daumaka tu na qaravi ni itavi mai na yasa ni vuravura qori, mai Auckland, New Zealand, o Nina, o Morel, o Doreen, ena veinanumi ga nei Wamen Lee. Wamen Lee, na sere ko dou kerea tiko mai, qai namaka tiko ena dua na gauna lekaleka qo. Vinaka na voqa na Dumai Talei Sokoiwasa ena sere na Wancho Waqani. Sa mai vo ni kena qo vei keda e 24 na miniti. 24 na miniti me 5 na kaloko. Au na vakabula tale tu ga ni Auckland, New Zealand. Bula vinaka Nina, o Morel vata kei Doreen, ena veinanumi ga nei Mister Wamen Lee. Sa i koya tale ga qo na sere dau kerea tiko mai. Au beci kau qai laveti tale. Au raici niu tawayaga mai na veivasereka. cakava vakacala. Na vosa kei na rai ra dau raici au kina. 1978, na yabaki ni noqu sucu, na bolo na iteitei. Vanua ni noqu susu, koronivuli tolu cake, Lami au bau laki curu. Dredre qo e tawa oti, vei rau na itubutubu. Wekaqu voleka, sa ira era vosa bera, ra kaya ni na sega na delana caveta. Au seva na rosi niu toqu, 2003, nodra rai me baleti au, sa bolebole ki yaloqu. Sega niu bauta ga, niu na biu vanua, vuka ki Niusiladi, 2004. Au laki cakacaka me rawa niu na qaravi rau. Lolou noqu vakamau, Isabeli a luvei keirau. Toso na cakacaka, vaka me laki cagi donu sara. Tawa na lololo, ka mani vuqa sara. Buturara ni bisinisi au vavaca. E cova mai nikua, 10 na yabaki au qarava. Au dau yalo savu, vukei ira na wekaqu, na gade kei na leqa, au vakatagara e tamaqu. Sa bolebole na yaloqu, sa tawa na ligaqu, me vakacala na nodra rai, se nodra vosa na wekaqu. Era kurabuitaka na wekaqu kece sara, tubu ka vuavuai na sasaga. Vua ni na guciqoma, ena galu o nodra vosa, au yalo vinaka ga, vosota kau ciqoma. Au vakavinavinaka, loloma tu yani, sega niu na guilecava na noqu veiwekani. Au dolava ena siga kei na bogi neitou matanivale. O Ameliga, wekamudou tu tani. O Ameliga, wekamudou tu tani. O Ameliga, wekamudou tu tani. Vinaka na italanoa kei Wamen Lee, Au Beci Kau Qai Laveti. Ena voqa ni domodratou na Leba Buiyawa e loma ena sau. Sa vo e 20 na miniti me 5 na kaloko. All right, healthy people. Scoop and pour. Scoop and pour. Again now. Scoop and pour. Stir it round and round. That's right. Round and round. One more time. Round and round. Let's go. Now hold it up. One, two, three, and drink. High in calcium with vitamins A and D, FMF full cream milk powder is a healthy, tasty, creamy milk flavor for all occasions. Open up a pack and enjoy the flavor of fresh milk instantly. FMF full cream instant milk powder. Ooh la la. Sa oti na gauna ni lailai ni balavu tu ka wawa. Levea na volivoli ena sitoa. Vei Viticat e sivia 12,000 na ivoli. Ooh, set. Sa volivoli oti tale. Kua tale na wawa. Viticat, your island marketplace. Volivoli ena noda vanua se veiyasai vuravura. Sikova na viticat.com.fj se download-taka na Viticat app. Viticat, feel good shopping. Powered by Vodafone. O sa tu vakarau mo na vakacegu ni sa oti mai na cakacaka? E FNPF, keitou na vukei iko mo na vakarautaki vinaka ni o sa cegu mai na cakacaka. Ena neitou tuvana vakamatau na ka me na ganiti iko. Kevaka o na via tauri peniseni, se ko na digitaka e dua tani tale na kena mataqali, keitou rawa ni veivuke kina. Me na yaga na buno ni yadremu. Veitaratara mai ena information@fnpf.com.fj, se qirita na 5857 se 3307811. FNPF, securing your future. Baby Jacks e marautaka tiko na nodratou kawalu ni siga ni sucu. Na lutu sobu ena veiyaya vata kei na iloloma e soli wale. Yacova sara ga na 40 na pasede ni musuki sobu na isau ni yaya ni vatatalo. Musuki sobu ena 20 na pasede na ivava. 15 na pasede ena iyaya ni gone. Na isulu na kena levu ga o volia, na toso cake ni discount e nomu. Kauti iratou mai na gone me ratou sotavi Elsa, Olaf, Mickey kei Minnie Mouse. Baby Jacks Birthday Sale sa tekivu tu oqo ka yacova sara yani na 8 ni Sepiteba. Mai Nadi, Lautoka kei Renwick Road e Suva. FMF Jasmine Rice, mo digia ena volivoli ka tarava. Ni duatani na kena ikanakana qai sau vinaka, ka ratou na taleitaka na gone e vale. Mai na imatai ni siga ni Julai kei na ika31 ni Okosita. Sa rawa ni o na volia e dua na 5 na kilo raisi ena 11 na dola 95 na kena sede. Sa rawa ni o na raica yani ena veisitoa voleka vei iko. Kusa, mo kua ni calata, tiko na veika e lavaki. FMF, a promise of quality. Vinaka, tomani ka vakuri tiko na veinanumi ena sere ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tu yani vei kemuni na draiva kece ni lori. O ni sema tiko mai na frequency na Viti FM 92.2 FM. Vei iko na draiva ni minivan, o veiqaravi tiko ena tauni mai Korovou kei Nausori, Nausori Korovou, se Korovou QVS. Ni sa bula vinaka na draiva kece ni minivan o ni veiqaravi tiko na route ya. Vei kemuni tale ga na draiva ni minibus, veiqaravi tiko mai na Suva Nausori corridor, sa vakabula tu yani ena tolo ni gaunisala na Kings Road. Ena yakavi vinaka nikua o ni draiva minibus tiko mai Nausori ki Suva, Suva ki Nausori. Ni sa bula vinaka. Vei kemuni tale ga na draiva ni minibus, o ni veiqaravi tiko ena route ena Suva SS vakara, Lautoka, Sigatoka, Nadi, sa vakanuinui vinaka tiko vei kemuni na ciciva tiko mai na nona gaunisala na Ranadi, na Queens Highway. Ni sa bula vinaka na draiva kece ni lori, minibus, o ni veiqaravi tiko ena yakavi vinaka nikua. Draiva ni taxis, draiva ni basi, mai na vualiku ni noda vanua, vakabula tu yani ena yakavi nikua vei kemuni kece na draiva ni lori mai na vualiku ni noda vanua, mai Labasa kei Savusavu, draiva ni lori mai na SS vakara. Ni sa bula vinaka vei kemuni kece na draiva ni lori, nanuma tiko na nomu lori qori e rau veiwekani vinaka kei Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. A special